Hello guys, aji bi ami la channel te welcome kuri ase apni khan sob ke. Aji toh moi bi gao thik nai. Ni 3 din 4 din ahi ase na. Etu karne moi bi video toh bana nai. Thik deri hoise. 3 din 4 din hoise naki moi video nadala na. Toh aji toh mota kapra dhulai ase. Moi gao thik nathaka para mota para dhulai ase. Etu dikhai dibo de apni khan ke. Aji nakurine sai dibi. Aro kiman jun sai ase, morom para notun manu ase koile subscribe kuri dibi de. Aro ami khan la family karne bi morom para pray te madad kuri dibi de. Sabi guys, kapra dhulai ase. Mota. Upai nai, moi toh gao thik nai, toh tai dhulai ase. Hello, family members. Etu surprise ekta ani ase de. Sabi. Ami la maiki gao thik nai. To bacha khan kun ketia kam kuribo la tension kha nai. To bote rukhi kena maiki bhal howa pichete safa kuribo kole etu tu nabhara hoi jabo. Khori phata hoi jabo. Bacha khan achi achi letera kuri kena ahi thake. School jai kena. Etu para ami khan laga family members ke tai hobole mon thaka tu. Nijor laga bacha dangor nohoa ke time te. Nijor laga maiki ketia bimar kuri humabo. Mota la kam nohoi, hoile bi mota para kuribo lage. Kun para kena kuribo. Nijor mota para janibo lage. Kunba nabuja manu maiki bhal howa pichete kuribo dibo koina bosta bosta rakhi dia tu. Tai bhal hoile bi 1 mahina nishina, 2 mahina nishina tu khawte takot nathakibo, strong nathakibo. Etu para para tak tu maiki la dukh bi ami khan janibo lage. Sabi. Yate. Sabi na iman lamba chapal. Dangor manu lagai lagabo koi tai. Accident sa ampo ko. Ami khan sob manu maiki ke morom kuri ase koina muk para koi thakile bi, eneka hath para, kam para madad nakorile maiki laga morom bi etu nai de. Etu especially aji tu ami khan mota manu nimite ami example dikhai ase. Chokor, chokor aya de sabi. Dangor manu la chapali lagai dai. Ta ta ta. Chi chi chi. Ami dhulai bhabna koribo, hoile bi etu hotai nohoi de. Maiki la khao sao thik thakia time te, maiki aram para koi kena mota dhulai thakile, etu tu Isu bi khushi napabo, dunia manu bi khushi napabo, aru kuntu hotai maiki bhal thakile mota dhulai thakile, etu tu thik nai. Hoile bi maiki bimar kuri humai thakia time te tu manu laga maiki ahi kena dhulai dibole bi nohoi. Dhula bole janibi najanibi kami kam ase. Maiki bisna te humaile, maiki bhal hobole rukhi thakile ketia bi nohobo. To ami khan mota manu te etu tu bishi pabo. Ghor sundur te maiki ke rakhile bi, bhal bhal khilai thakile bi, sundur kapra rakhile bi, maiki ke di thakile bi, maiki ke bimar hua te help koribo najanile, etu laga maiki tu, nohole etu laga family tu ketia bi bhal nohoi. Aru etu tu tai khan bujha nai. Sabi, ami khan mota manu kam napara ki ase? Ki pare to? Hoile bi, maiki bhal hoi kena bi hotai ami eneka dhula bole nohoi de. Hoile bi tai bisna te huma time te tu biya khao biya hua time te bimar kuri thaka time te tu jama kurile kiman bishi hobo etu, moina jama kurile. Etu para poisa bishi ani kena maiki ke rakhibo dile bi, kapra tam tam laga maiki ke dile bi, maiki dukh hua time te, khao biya hua time te maiki ke help kuribo najane, etu la family tu hosa laga morom tu nai de. Ati ami tu dhula tu hotai dhulai nohoi de, sari khan. Ami bimar kuri thakise, etu hosa tu bhal hoise. Aru maiki aru bimar kuri humai ase. Kun kun ami khan ke support kuri ase, tai khan ke bi bishi thanks, bishi khushi janai di ase. Sabi guys, simple banaise Maggi, etu khabole ase etia moi. Mota para banai kena ani dise, etu khai lobo de. Simple banaise. Mota toh kapra dhula khatam hoise, ena hoina etia khuri rakhi ase, sliding kuri ase. Sun bishi mari ase, hi gorom toh. Gorom bishi ase. Etu khuri rakhia jaga ase. Etu yate rakhi ase khuri tu. Adha tu tate, adha yate. Aji toh tai kam kura la he dikhai dibo de moi. इतने अच्छे अच्छे टुकड़े कर रहा है, देखो। Thik ase guys, mota ki ki kam kurise apni khan ke dikhai dise. Khushi pai ase na hope kuri ase. Aro next video te log kuribo. Sob manu bi bye bye.